Цәыббра 12 рзы ақалақь аҩныҵҟа аӡырыжәтә змамыз аҭыԥқәа иреиуоуп аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, Колос, иара убас ВИЕМ аҩадатәи ахәҭеи Турбазеи. Ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәараҿы аамҭала аиԥҟьара зыхҟьаз Гәымсҭатәи аӡыҭгагатә станциа аҟни аҳабла ҿыц иахьаҵанакуеи аремонттә усурақәа ахьцоз ауп ҳәа азгәарҭоит аӡыканал аҿы. Иацтәи амш убра ҳахь арезервуарқәа ауп идуӡӡаны, убра ихазгалоз анасосқәа аревизиа ҟаҳҵон, иаанаҳкылт, нас абра аулица Чалмаз ҳәа ауп, Новый район, Чалмаз 2, убра апластик атруба ыҵоуп, атруба ԥҽит, убрагь апаика ҟаҳҵон. Абыржәы ҳаҿуп, резервуарк ҳарҭәын, егьи ашҟа идәықәҳҵоит, уигьы аҭәра иаҿуп, иаҳарҭәыр, нас город ашҟа идәықәҳҵоит, нас ВИЕМ ашҟагьы идәықәҳҵоит. Аремонттә усурақәа ирыхҟьаны зынӡа аӡы змам рнаҩсгьы Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҟны аӡы аамҭа-аамҭалоуп ишроуа. Ауадаҩрақәа рызцәырҵуеит аҩнеихагылақәа рҿы инхо ауааԥсыра. Урҭ рахь аӡы неиуеит, аха имаҷны, мамзаргьы зынӡа ихалаӡом. Уи зыхҟьо аӡеизакырҭақәа рҟны аӡы азымхара ахьыҟоу ауп ҳәа азгәеиҭеит аӡыканал анџьныр хада. Август, абри сентиабр нҵәаанӡа есышықәса, почти есышықәса абас аӡы азын ҳрыцҳауп. Ақәа ыҟаӡам, асы ӡҭхьеит, амни подрусловые воды ҳәа иҟоу илаҟәуеит, иаргьы маҷхоит, аҭыгара цәгьахоит, аскважинақәа аҳҭеит, агьит, аха иацҳҵеит иҳамақәаз, аха хәыҷык иҳазхом макьана. Абри иаҳҳәап, ВИЕМ анеиразын ҳәа хәынтә перекачка ҟаҳҵоит. Ицо ацепочка џьара звенок ааԥҵәар, нас нарушение ҟалоит. Проблемақәа ауп, аха ҳашьҭоуп, ҳаҿуп, аремонтқәа, нас, иахауа, иаҳдыруа акы агҳажьуам. Турбаза инхо ауааԥсыра иахьагьы ачҳара аадырԥшыр акәхеит, дара аӡы рымхын, избанзар, араҟа иҟоу ҭыԥк аҿынтә даҽа ҭыԥк ахь аӡцрыҵқәа дәықәызцо астанциаҿы аусурақәа мҩаԥысуан. Абри атурбаза иацҵо зегьы аӡқәа абра еизоит. Абрантә хәыҷык иласкьаганы амна даҽа насоснык ыҟоуп, уахь перекачка убра иаҿуп. Уаантә нас наҟ центральный ашҟа ицоит. Абра анасосқәа агәамагьы аҿанагалан аус ауӡом, атурбаза, нас, аӡы агәама ихыҵуа иалагеит. Абри ҟаҳамҵакәан ауаа рашҭақәа, ргәарақәа аҟны абарҭ рҷеицқәа, абри аканализационный ҷеицқәа рҟны аӡы, агәам аӡы ихыҵуан. Ҩымш раԥхьа абра ҳаҿын, иаанымкылаӡакәаны, аӡы иҳанамҭаӡеит, аӡы рацәаны иаауан. Уи азын абыржә иахьа иаанкылан, абра ҳаҿуп, шьҭа иҭыганы, ирыцқьаны иҭаҳаргылартә ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аӡыканал аусзуҩцәа зымҩаԥгара згәарҭоз аусурақәа зегьы хыркәшаны, ауааԥсыра иахьатәи амш иалагӡаны аӡы роуртә аҭагылазаашьақәа аԥырҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.